Ada yang tahu gak? Hal yang paling mahal buat anak motor, helm. Salah knalpot, salah. Pasti motornya kan. Ya oke sih, tapi tetap aja salah. Biarpun semua itu mahal, tapi semua ada harganya dan bisa dibeli. Tapi ada satu yang gak bisa lu beli dengan uang sebanyak apapun. Ya betul, namanya kenangan. Memori buat seumur hidup lu. Dari mulai jalan yang seru, tempat yang baru, sampai hal yang bikin lu mikir, seandainya gua gak motoran, gua gak bakal tahu kalau ada tempat seindah ini. Ya sekali lagi, itu namanya kenangan. Hal sederhana yang belum tentu semua orang bisa miliki. Karena kenangan tidak bisa dibeli dengan uang sebanyak apapun. Jadi jangan dengerin kata orang yang suka ngomong, lu mah enak. Ya memang enak, udah tahu enak, kenapa gak motoran? Sekali lagi, karena yang paling mahal itu bukan barangnya, tapi kenangan di jalannya. Au.